Mae bore da, croeso cynnes i chi i'r oedfa bore yma yng ngofal. Dweud croeso cynnes, mae yn gynnes. Os mae angen diod neu rhywbeth arnoch chi, plis ewch mas i ôl rhywbeth yn ystod yr oedfa gan bod y tywydd môr dwym. Ie, fe'n dweud, croeso cynnes Emyr hefyd heno am 5 o'r gloch y prynhawn. Ac yn ar ôl yr oedfa bore yma, cyfle ni mwynhau paned, neu rhywbeth hwyr falle, byddai'n well. Ac yna, yn lle ysgysil, mae'n gyfarfod aelodau gyda ni 12:15 ar ôl yr oedfa bore yma. Ac yna, yn tro ni yw helpu'n y tabernacl pnawn yma, diolch i'r rhai sydd wrthi yn helpu gyda'r gwaith hynny. Ac yn ystod yr wythnos, nos Fawrth, cwrdd gweddi, fel arfer, a Dydd Gwener mae bore coffi yma am 10. Felly bod chi'n gwybod bod bwriad i cael barbecue Dydd Sadwrn nesaf yn hi Steve Alois yn gwerthfawrogi hynny. A os chi'n gallu mynd, os ydych chi'n rhoi gwybod i Steve Alois, fod ni'n gwybod niferoedd, ond y bwriad yw, gallu cyrraedd tua hanner 2 mlaen ac yna bwyd am 4. Wnaethon ni sôn rhai wythnosau yn ôl am y llyfryn yma. Ni wedi bod yn defnyddio'r llyfryn yma, neu bio ni am gyfnod yn y cwrdd gweddi. Llyfr gan Open Doors sydd yn mynd trwy y gwledydd le mae yna fwyaf o erlyd ar yr eglwys. Ac sy'n cofio yn y cwrdd gweddi, o'n i'n cymryd gwlad bob wythnos mwyn lai ac yn gweddio dros y wlad honno. Oedd dyn ni nifer o'r rhain, a gyda nhw i gyd i cymryd, felly mae mwy wedi cyrraedd. Os chi eisiau copi am ddim, maen nhw ar y blaen fyna hyn i helpu chi i wybod mwy am waith yr eglwys yn fyd eang ac i weddio am eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Mae casgliad y mis yn mynd at waith mudiad Efengledd Cymru, a fel ni'n sôn, mae'n oedfa yma os dwi'n mynd am 5 o'r gloch prynhawn yma dan ofal Emyr eto. Newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ymwybodol dy fwy gwerthfawr na gair, yn fwy melys na mel. O ddewn ni yn gweddio yn dy ras iddi y byddwn ni yn profi hynny, wrth i'r gair cael ei agor a'i esbonio i ni, ac wrth i ni ymateb i dy air di. Cyn i diolch ti bod air di yn datgyddio i ni ar arglwydd Iesu Grist. Yn i'n diolch i ti bod e'n gyfoethog, bod e'n felys. Ac yn i'n gweddio heddi y byddwn ni yn dyfnhau, nid yn unig yn dealltwriaeth ohono fe, ond yn ein perthynas ac yn ein cariad a fe. O Dduw, ni'n diolch i ti bod e wedi rhoi ei hun troson ni. O Dduw, ni'n gweddio yn ei dderbyn yn addoliad ni. Ono ti, yn Dduw tad, mab ac ysbryd glân y heddi. O arglwydd, bendithia ni, ni'n gofyn, maddau ni pob a derbyn ni yn enw ac yn heddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd, rhif 3 yn yr atodiad. Mae pob pennill o'r emyn yma yn dechrau fo'r gair bendigedig. A mae'n air ni'n gallu defnyddio yn aml yn dydi, falle bod chi wedi defnyddio fel wythnos yma, chi wedi cael gwydred o ddŵr oer, bendigedig. Neu hifen ia, bendigedig. Neu cawod oer, bendigedig. Dydyn nhw ddim. Dydyn nhw ddim. Maen nhw'n dda, maen nhw'n hyfryd, maen nhw'n ddymunol, maen nhw'n wych, maen nhw'n llawer o beth, ond dydyn nhw ddim yn fendigedig. Os fi'n deall yn iawn, yn yw ystyr y gair yw bod yna ddim byd gwell. Mae'n bendigedig. A felly dim ond un ni'n gallu dweud amdano fe, mae e yn fendigedig. Bendigedig fyddor Iesu. Yr hwn sydd yn ein caru. Ein galw o'r byd a'n prynu ac yn ei waed, ein golchi yn eiddoedd o'i hun. Halleluia.
Hallelujah, moliant iddo byth. Amen. Na ni sefyll i gan I mawl, i'r un sy'n heiddi ein mawl. Bore yma fi am I ni ailgydio yn ein cyfres ni yn Efengyl Marc. Felly ni'n troi i'r Efengyl yn ôl Marc. Ni wedi cyrraedd pennod 10. Ac yn mynd I ddarllen o adnod 1 I 12. A mae'n testyn I bore, mae'n delio gyda pwnc sydd yn bwnc sensitif. Mae'n bwnc hynod o gymleth mewn llawer o ffyrdd. Byddai'n dweud hyn sawl gwaith, ond nid yma popeth mae'r Beibl yn dysgu am y mater. Mae'n llawer fwy i'w ddweud. Mae'n bwnc sydd yn hynod o real ac yn effeithio mewn gwahanol ffyrdd ar bob un ohono ni. A'r pwnc wrth gwrs yw priodas ac ysgariad. Priodas a thor priodas. A gadewch I fi ddarllen gair Duw. Marc 10, dechrau yn yr adnod gyntaf. Cychwynodd Iesu oddi yno, a daeth I diriogaeth Jwdea a'r tu hwnt i'r Iorddonen. Daeth tyrfaoedd ynghyd ato drachefn, a thrachefn yn ôl ei arfer dechreuodd ei dysgu. A daeth Phariseiaid ato, a gofyn iddo
a oedd yn gyfreithlon I wr ysgaru ei wraig. Roi prawf arno yr oeddent. Atebodd yntau hwy gan ofyn, beth a orchmynodd Moses I chwi? Dywedasant hwythau, roddodd Moses ganiatad I ysgrifennu llythyr ysgar a'i hanfon ymaith. Ond meddai Iesu wrthynt, oherwydd eich ystyfnigrwydd yr ysgrifennodd ef y gorchymyn hwn I chwi. Ond o ddechreuad y greadigaeth, yn wryw a benyw y gwnaeth Duw hwy. Dyna pam y bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn glynu wrth ei wraig, a bydd y ddau yn un cnawd. Gan hynny nid dau mohonynt mwyach, ond un cnawd. Felly, yr hyn a gysylltodd Duw, peidiad neb ei wahanu. Wedi mynd yn ôl i'r tŷ, holodd ei ddisgyblion ef ynghylch hyn. Ac meddai wrthynt, pwy bynnag sy'n ysgaru ei wraig ac yn priodi un arall, mae'n godynebu yn ei herbyn hi. Ac os bydd iddi hithau ysgaru ei gŵr a phriodi un arall, mae hi yn godynebu. Dyma'r Duw. Amen. Amen. Mae Gwydion yn mynd I roi gair i'r plant nawr os yw'r plant eisiau dod ymlaen. Diolch Gwydion. Bach, achos mae rhain o'ch chi weld os ydych chi wedi tyfu ers wythnos. Nawr, fi'n mynd I roi'r cwestiwn I chi ddechrau. Pam mynd i'n dod fan hyn i'r capel? Da iawn. I addoli Duw. Beth I ni gwybod am Dduw? Nawr, fi'n mynd I roi help I chi fan hyn. Fi'n mynd I meimio rhywbeth a chi gorfod dyfalu beth yw e. Beth sy'n wir am Dduw ac am Iesu Grist? Gynta, da iawn, mae e'n fawr. Mae e hefyd yn... Da iawn. A mae e hefyd yn... Dewr? Bedwyr? Nerthol. Ie. Yeah. Mae e'n fawr, yn gryf ac yn nerthol. Ni'n gwybod hynny? Sut ydyn ni'n gwybod hynny? Sut ni'n gwybod hynny? Mae'n dweud yn y Beibl, a ni'n trysto fe. Ni'n trystio'r Beibl. Beth arall ni'n gwybod am Dduw ac am Iesu Grist? Edrychwch arno fi. Fi'n mynd cofio newn, siwch chi'n neud hwn. Siwch chi'n neud e? Fel na ni. Be ni'n gwybod am Iesu Grist? Mae e'n caru. Allwch chi dysgu fi nes ymlaen. Mae e'n caru ni. Sut ni'n gwybod fod e'n caru ni? Da iawn. Mae'n dweud yn y Beibl, a wrthos diwetha, drwchwch fan hyn, beth oedd fan hyn wrthos diwetha? Ie, mae'n help ni'n cael gwyn a bara. A mae hwnna'n atgoffa ni, dyma mae Iesu Grist wedi caru ni, nath e farw drosto ni. Nawr, drwchwch arno fi, weithiau mae pethau fel yna, cwpan y gwyn, yn help I atgoffa ni, fel hyn mae Iesu Grist wedi caru, ond mae yna darlun arall. Nawr, chydig o flynyddoedd yn ôl, nath hwn ddigwydd I fi, mewn ychydig wythnosau, mae'n mynd I ddigwydd I 2 berson draw fyna. Beth sy'n sôn amdano? Priodas. Beth sy'n digwydd mewn priodas yw, mae dau a graig, maen nhw'n dod I garu i'w gilydd, a maen nhw'n dyweddio, maen nhw'n cael modrwy ar y bus yn dweud, ni'n mynd I briodi. Dim dawt.
A wedyn mae dydd y briodas. Maen nhw'n gweud rhywbeth, maen nhw byth mynd i wneud, achos maen nhw yn wneud, a maen nhw angen priodi rhywun arall. Reit, ie, maen nhw, neu ddweud am hynny nawr, maen nhw'n dweud pethau special. Be sy'n digwydd yw mae'r dyn fan hyn yn y capel, a mae'n aros fan hyn gyda siwt a tei a blodyn fan hyn falle, a mae'n aros i bwy? Wraig. A wedyn, o'n i'n mynd i wneud hwn bore yma, ond oedd Aunty Catrin bach yn nyrfys. Bydda ni fan hyn, a wedyn bydda Uncle Steve yn dechrau chwarae music, a wedyn bydda ni'n troi rownd, a mae drws yn agor, a pwy sy'n dod mewn? Aunty Catrin yn dod mewn, a bydda ni'n mynd, waw. A dyn bydda Aunty Catrin yn cerdded fan hyn, a dyn bydda ni'n helpu, a bydda ni'n dal dwylo, a dyn bydda yn Emyr yn dweud, reit, chi'ch dau, mae rhaid i chi addo o flaen Duw, o flaen y bobl sydd fan hyn, chi mynd i garu eich gilydd, a chi mynd i fod yn ffyddlon, dyma peth o ti'n gweud, chi mynd i fod yn ffyddlon eich gilydd, chi ddim yn mynd i fynd at gŵr neu menyw arall, chi mynd i roi eich hunain. Fi, Gwydion, ti fod roi Catrin cyn unrhyw beth ag unrhyw un arall. Ti fod i charu hi a'i charu hi. A ni'n dweud, ydw, fi'n mynd i wneud hwnna. A mae'r hwnna i gyd, y briodas, mae jyst yn ddarlun o cariad Iesu Grist ato ni. Iesu Grist yw'r dyn, a rhyw ddiwrnod, byddwn ni yn cerdded mewn. A'r briodferch, y menw sy'n cerdded mewn, yw'r eglwys Cristnogion. A chi'n gwybod bydd Iesu Grist fel petai yn troi rownd ac yn gweud, waw, am yr eglwys. A mae e yn caru'r eglwys. Ni wedi dyweddio yn barod. A dim byd yn mynd i newid. A mae e'n dweud, fi mynd i garu'r rhain am byth. Fi ddim yn mynd i adael nhw. Fi mynd i roi nhw cyn unrhyw beth ac unrhyw un. Dyna cariad Iesu Grist. Nawr, mae priodasau, oedd yn Emyr yn sôn tymyn bach, ni'n gwybod am priodasau, a maen nhw'n torri. A mae rhai priodasau, mae problemau. Ond bydd dim efo Crist, bydd Crist bob amser yn caru. Ni'n saff, a ni'n gallu bod yn sicr. Mae sôn yn y Beibl am y wledd. Nawr, mae Luned yn priodi mewn chydig. Fi'n credu fod rhain o chi yn bridesmaids. Bydd rhai yna. A bydd y wledd, a mae pawb yn mwynhau. Mae sôn, pan bydd Iesu Grist yn dod nôl, mae'n casglu ei briodferch, a mae yna wledd. A mae Beibl yn gweud, newch yn siŵr bod chi yn y wledd yna. Chi ddim eisiau peidio bod yna. A mae Iesu Grist yn dweud, dewch, fi eisiau chi i'ch caru chi. Dyma gariad Iesu Grist. A byddwn ni'n clywed heddi am priodas. Byddwch chi'n gweld bob tro chi'n gweld priodas, neu bob tro chi'n gweld gŵr a gwraig yn caru ei gilydd, meddyliwch, darlun bach i hwnna o fel mae Iesu Grist yn caru Cristnogion. Reit, chynniweddio. O Dduw, diolch i ti am Iesu Grist, diolch arglwydd am ei gariad sydd byth yn newid. Cyn ni'n gweddio, Dduw, y byddwn ni yn dod i'w garu yn fwy ac yn gweld yn fwy pwysig ac yn fwy hardd na dim byd. Ni'n cyflwyno'r plant yma i dofal di nawr. Diolch amdani nhw, o Dduw. Ni'n gweddio byddwn nhw'n mwynhau yr wythnos ola yn ysgol, a byddwn nhw'n mwynhau y gwyliau. Ni'n gweddio, o Dduw, yn fwy na dim, y bydd bob un ohonyn nhw'n dod i wybod am gariad iawn Iesu Grist yn eu bywydau nhw. Ni'n gweddio hyn ei achubiaeth nhw ac dy ogoniant di. Amen. Diolch. Gwydion. Ni'n mynd i ganu emyn gyda'n gilydd rhif 685. Mae'r emyn yma'n sôn am rai o drysorau y greadigaeth, trysorau'r byd yma, pethau ni'n gallu casglu at ei gilydd. Ac wrth gwrs un o'r trysorau hynny, un o'r pethau mae'r byd yn trysori, yw perthnasau. Does dim byd yn bod gyda hynny yn ei le. Ond fel ni'n gwybod, mae
perthnasau yn gallu torri, mae pobl yn gyfnewidiol. Mae'r Emyr yma'n atgoffa ni felly o hyn. O fenaid, chwilian fanwl am drysorau 100,000 gwell nag a fydd y greadigaeth, am canlyno i'r wlad bell, am wirionedd ym Manghalon ac am dalio y dydd a ddaw, Iesu yn briod di-gyfnewid. Iesu yn noddfa gadarn draw. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Gawn ni air bach pellach o weddi, cyn bod ni'n troi at air Duw. Arglwydd, i ni yn dod ger dy bron di arglwydd, yn gofyn nawr am dy help di, wrth i ni edrych ar dy air di. Ac wrth i ni ystyried mater sydd yn ddwys, ac sydd yn gallu bod yn ddigon poenus, ac yn gymleth mewn llawer o ffyrdd. Arglwydd ni'n ymwybodol iawn o'n gwendid ni, a'n angen ni felly am dy ysbryd glân di. Yn gofyn i ti i siarad gyda ni, ac i weithio yn ein calonau ni, ac bydda ti dy hun yn gweinidogeithi i ni. Ni'n diolch fel ni di canu, a fel ni di cael ein atgoffa gan Gwydion fod gennym ni bore yma, priodfab, yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch am ei gariad yn diolch am yr esiampl perffaith yna o gariad, fod yn fodlon roi ei fywyd i lawr, a berthu ei hun yn llwyr mwyn ei briodferch. Ac arglwydd, ni'n gofyn felly ni wedi helpu ni nawr i gofio hynny, i gredu hynny, ac i gymhwyso yr hyn i ni'n gweld yn dy air di un bywydau ni, os gwelid i fod yn dda. Da, ni'n gweddio dros y rhai sydd yn briod, y rhai sydd falle'n ystyried priodas, a yn gweddio yn neud i roi pob cymorth a nerth, ac gostyngeidrwydd, ac amynedd, ac maddeiant
ac edifeirwch lle bo angen os gwelid i fod yn dda. A da ni'n gweddio, ni wedi meddwl am hyn yn eitha diweddar, yn gweddio dros y rai sy'n sengl yn ein plith ni. A diolch dy fod ti a chynllun ar gyfer pob un ohono ni. A ni'n gofyn arna ti i roed ysbryd i a nerth i ni fyw ein bywydau ni yn y ffordd ti wedi ein galw ni. Arglwydd, helpa ni'n arfellu yn y munudau nesaf yma, am ein bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Trowch gyda fi, os oes Beibl, gyda chi fydd yn help. Wrth i ni ystyried, fel fe di nodi sawl gwaith yn barod, pwnc sydd yn hynod o gymleth, ac bron yn ddieithriad yn bwnc poenus i drafod. A reswm pam yn gymleth, wrth gwrs, yw achos, wel, i ni'n bobl cymleth. Mae'n perthnasau ni gyda'r eraill, felly, yn ei hanfod yn bethau cymleth. A ni'n dweud weithiau am eglwys yn tîni. Beth yw eglwys? Wel, grŵp o bechaduriaid yn dod at ei gilydd, a felly mae problemau'n gallu codi pan chi'n rhoi gormod o bechaduriaid mewn un stafell. Wel, beth yw priodas? Hyd yn oed priodas Cristnogol. Wel, dau bechadur yn dod at ei gilydd ac yn gwneud addewidion i'w gilydd. Ac yna chi'n rhoi nhw i fyw dan yr un to. Maen nhw gyda'i gilydd, dydd a nos. A maen nhw broblemau yn gallu codi. Mae cariad a rhyw a pherthnasau. Maen nhw'n ymwneud yn dyn nhw gyda'r teimladau a'r nwydau yma sydd ynddyn nhw eu hunan yn gallu bod yn gymleth tu hwnt ac yn gallu bod yn ddwys yn bwerus iawn. Mae priodas felly yn rhywbeth falle i ni'n deheu amdano ac ni'n pitio bod ni ddim wedi falle ffeindio gŵr neu graig. Mae priodas hefyd yn rhywbeth mae rai ar adegau falle hyd yn oed yn gallu difaru. Ac os yw priodas yn dod i ben, mae'r effeithiau yn gallu bod yn enfawr, maen nhw'n gallu bod yn dorcalonus. A reality yw bod ni gyd, naill ai'n bersonol neu trwy ein ffrindiau neu teulu estynedig, i ni gyd i profi effeithiau ysgariad, torpriodas, anffyddlondeb a'r holl bethau hynny. A reality wrth gwrs yw i lawer o bobl heddi, a mi'n siarad nawr am bobl sydd ddim yn credu, sydd ddim yn Gristnogion, i lawer o bobl, yn diwrnod i'w priodas, parti, esgus i wisgo rhyw ffrog neu gwisgo rhyw siwt, cael gwledd, cael eich ffrindiau a phawb at ei gilydd, ond mae priodas hefyd yn rhywbeth chi jyst yn gallu canslo. Fel Netflix, pan chi wedi cael digon o Netflix a chi eisiau switcho i Disney Plus, chi jyst yn gallu clicio botwm. Nes i ddechrau edrych ar yr ystadegau, ond fi ddim yn ddigon o fathemategydd, a ni'n poeni byddwn ni yn drysu chi neu'n cael pethau yn anghywir, ond ni gyd yn gwybod yn dyn ni fod ysgariad yn rhywbeth amlwg iawn. Nath niferoedd cynyddu'n sylweddol yn ystod yr 70au a'r 80au oherwydd newid yn y gyfraith. Nath e gyrraedd rhywbeth o uchafbwynt yng nghanol y 90au. Mae di lleihau ychydig ers hynny, ond eto mae'n anodd weithiau deall yr ystadegau achos mae llai o bobl yn priodi, neu mwy o bobl yn byw gyda'i gilydd cyn priodi, a wedyn mae partneriaethau sifil a phopeth yn y mix hefyd, ond ar y foment mae tua 42% o bob priodas yn gorffen mewn ysgariad. Ddim cweit hanner, ond ddim yn bell i ffwrdd. Ac un o'r pethau, na i just nodi hwn, nath yn haro i wrth drio wneud chydig bach o ymchwil, oedd yng Nghymru, mae'r nifer o bobl sydd yn googlo
am ysgariad. Eisiau ffynu mas mwy am ysgariad. Mae'n digwydd 70% yn fwy nag yn Lloegr. Nawr falle bod hwnna yn sain digon o fathemategydd, falle bod chi'n gallu esbonio hwnna mewn gwahanol ffordd. Ond mae'n amlwg bod e'n real. Mae'n bwnc llosg. Mae'n rhywbeth sydd yn fyw yn ein gwlad ni. Nawr wrth gwrs, fi wedi gweud yn barod, na i weid eto, nid yma popeth mae'r Beibl yn dweud na'n dysgu am y mater. Ac fi'n mynd i drial yng ngorau i lynu wrth beth sydd dyn ni yn y testyn fan hyn a trial cyflwyno fe mewn ffordd ffyddlon a chlir a cymharol fyr. A felly, os ydw i'n dweud rhywbeth bore yma sydd yn eich tyb chi'n ansensitif, maddeuwch i fi. Ac dewch i siarad â fi ar y diwedd. Ond trowch te, a beth sydd gan yr arglwydd Iesu i ddweud am y pwnc yma? Beth ddylse'n agwedd ni fel Cristnogion? Dyna ni eisiau gwybod bore yma, dyfa? Beth mae Iesu'n dweud, a felly beth i ni fel ei bobl fod i feddwl am briodas ac ysgariad. Nawr, y peth cyntaf te'r pwynt cyntaf fi eisiau ni feddwl am yw y cwestiwn anghywir. Okay? Y cwestiwn anghywir. Mae'r sgwrs yma am ysgariad, mae'n dechrau wrth i Iesu wynebu cwestiwn gan y Pharisëiad. Ni wedi gweld hwnna sawl gwaith yn dod. Maen nhw'n dod ato fe gyda cwestiwn. Adnod 2, daeth Pharisëiad ato a gofyn iddo, a oedd yn gyfreithlon i ysgaru ei wraig. A mae'n rhaid i ni ddeall pam bod nhw'n gofyn y cwestiwn. Oedd rhain yn arbenigwyr yn y gyfraith. Okay? Ond nhw'n gwybod beth oedd y gyfraith yn dweud am y mater. A ni'n gweld hynny yn dyn ni, achos pan mae Iesu'n gofyn iddyn nhw, wel, chymod, beth yw'r y ddedd? Be mae Moses yn dweud am hyn? Maen nhw'n ateb yn syth, maen nhw'n troi yn syth at gyfraith Moses, adnod 4, maen nhw'n dweud, roddodd Moses ganiatad i ysgrifennu llythyr ysgar a'i hanfon ymaith. Nawr, mae hynny yn ddyfyniad, os chi eisiau troi yn gyflym, dyfyniad o lyfr Deuteronomium, pennod 24, ac adnodau 1 i 4. Gyda chi ddarllen nhw. Os bydd dyn wedi cymryd gwraig a'i phriodi, a hethau wedyn heb fod yn ei fodloni, am iddo gael rhywbeth anweddus ynddi, yna mae i ysgrifennu llythyr ysgar iddi a'i roi yn ei llaw a'i hanfon o'i dŷ. Wedi iddi adael ei dŷ, os daw yn wraig i rywun arall, a hwnnw wedyn yn ei chysau ac yn ysgrifennu llythyr ysgar iddi a'i roi yn ei llaw a'i hanfon o'i dŷ, neu os bydd yr ail wr yn marw, yna ni all ei phriod cyntaf, a oedd wedi ei hysgaru, ei hail briodi wedi iddi gael ei halogi. Byddai hynny'n beth ffiaidd ger bron yr arglwydd, ac nid ydych chi ddwy'n pechod ar y wlad, mae'r arglwydd eich Duw yn ei rhoi yn feddiant i chwi. Oedd y Pharisëiad yn gwybod hynny. Ond nhw'n gwybod beth oedd Deuteronomium 24 yn ei ddweud. Felly pam bod nhw'n gofyn? Wel, mae Marc yn nodi ein i yn dydy. Adnod 2 eto o bennod 10, roi prawf arno yr oeddynt. Nawr, beth oedd y prawf te? Beth oedd y test? Wel, oedd lot o ddadlau chi'n gweld i bod yn mynd mlaen ynglyn â beth oedd Moses yn golygu yn Deuteronomium 24 adnod 1 pan mae'n dweud os yw'r gŵr yn ffeindio rhywbeth anweddus yn ei wraig. Beth yw'r rhywbeth anweddus yna sy'n sail i ysgariad? Nawr, nid sôn am godineb yw e. Okay? Oedd y gyfraith yn sôn am beth oedd fod i ddigwydd i odynebwyr. Oedd yna gosb difrifol, gosb eithaf am hynny. Felly, beth oedd y rhywbeth anweddus?
Ac erbyn dyddiau Iesu, oedd yna ddau brif safbwynt. Oedd yna ddau ysgol o feddwl. Oedd rai yn dilyn rabi o'r enw Shimai. Okay, falle bod chi wedi clywed amdano fe, oedd e'n athro enwog, Rabai Shimai. Oedd Shimai yn eitha llym yn y ffordd oedd e'n dehongli Moses. Oedd e'n dweud, mae'r rhywbeth anweddus yma oedd, dychmygwch nawr bod chi wedi priodi graig, ac yna ar ôl priodi, mae'n dod yn amlwg bod hi cyn priodi wedi bod mewn perthynas rhywiol, right? Bod hi ddim yn wyrydd. Okay? A'r syniad wedyn oedd bod chi wedi priodi hi ar gam, chymod, under false pretenses, a felly oedd hawl fyna, na'r unig reswm oedd hawl dych chi i dorri'r priodas i ffwrdd. Nawr oedd eraill yn dilyn rabi o'r enw Hillel. Oedd Hillel yn llawer mwy llac, a ryddfrydol. Oedd e'n dweud, na, mae rhywbeth anweddus fwy na lai'n gallu golygu unrhyw beth. Okay? Os yw'ch graig chi yn llosgi pryd o fwyd, neu yn rhoi gormod o halen yn eich swper chi, oedd hwnna'n ddigon o reswm, yn ddigon o esgus i'w hanfon hi i ffwrdd o'r tŷ. A felly mewn ffordd, y cwestiwn i Iesu yw hyn, beth yw dy agwedd di? Lle yw ti'n glanio ar y mater? Beth yw dy agwedd di at briodas ac ysgariad? Ond falle'n fwy na hynny, beth yw dy agwedd di at y gyfraith? Wyt ti yn llym neu wyt ti'n llac? Wrth gwrs, ei gobeith nhw, oedd bydde Iesu yn dweud un barn, a bydde hwnna'n troi pobl yn ei erbyn e. Right? Dilynwyr Shimai neu dilynwyr Hillel, bydde rai yn troi cefn ar Iesu. Felly beth yw ymateb Iesu? Wel, nawn ni ddod at yr ymateb llawnach mewn moment, ond y ffordd mae Iesu'n dechrau ei ymateb yw dangos iddyn nhw chi'n gofyn y cwestiwn anghywir. Chi'n dechrau yn y lle wrong. Wel, os chi yn troi eto i Deuteronomium 24 ac adnodau 1 i 4, beth sy'n dod yn amlwg fyna pan chi wir yn ystyried beth sy'n cael ei ddweud yw hyn, nid pwynt yr adran yw ysgariad. Nid pwynt yr adran yw oes hawl neu pryd mae hawl. Ydy mae yn rhoi rhyw fath o help i ddeall, ond prif bwynt yr adran yw gwarchod y wraig. Os oedd gŵr yn anfon ei wraig i ffwrdd heb roi llythyr ysgar iddi hi, oedd hi'n stuck. Oedd hi ddim yn gallu mynd ac ail briodi, oedd hi'n mynd i fod yn stuck ar ei phen ei hun, heb hawliau cyfreithiol, heb neb i'w gwarchod hi a gofalu amdani. A felly mewn ffordd, pwynt Deuteronomium 24 oedd nid ysgaru, ond fel mae Iesu'n gweud, darparu ar gyfer styfnigrwydd y bobl mwyn gwarchod hawliau y rai oedd mwyaf bregus. Mae sy'n dweud yn dod i adnod 5, oherwydd eich ystyfnigrwydd yr ysgrifennodd ef y gorchymyn hwn i chwi. Hynny yw bod yr arglwydd wedi rhoi rhyw fath o concession i chi fan hyn, ond dyw ddim yn beth da, dyw ddim yn beth dymunol, nid dyna lle dylsech chi fod yn dechrau, nid dyna'r cwestiwn i'w ofyn mewn ffordd. A mae'r Phariseiad yn dangos yr un styfnigrwydd yn dyn nhw. A ni'n gallu deall pam. Pam bod y Phariseiad yn gofyn y math yma o gwestiwn? Wel, achos yn eu tîb nhw, y ffordd i fod yn iawn gyda Duw yw trwy cadw gofynion y gyfraith. Na, mae hynny'n wir mewn ffordd, ond mae dim ond yn wir os chi'n gallu cadw'r gyfraith i gyd yn berffaith, a dydyn ni ddim yn gallu. Ond os i chi fel y Phariseiad i mynd i'r ffordd yna o feddwl, yna be chi'n mynd i drio gwneud? Wel, chi'n mynd i drio gwneud y gyfraith mor fach a phosibl, neu mor rhwydd i'w ddilyn a phosibl. Chi'n mynd i fod yn chwilio am loopholes.
Nid dyna pwrpas y gyfraith. Mae Duw yn rhoi'r gyfraith i'w bobl pryd ar ôl eu hachub nhw o'r aifft. Ar ôl dod â nhw yn raslon allan o gaethiwed a dod â nhw i Sinai gyda'r bwriad o ddod â nhw i'w gwlad eu hunan, mae Duw yn dangos, dyma siwr mae fy mhobl i fod i fyw. A beth oedd agwedd yr Israeliad dro ar ôl tro, maen nhw'n styfnig, a maen nhw'n wan, a maen nhw'n methu. A felly oherwydd ei styfnigrwydd, mae'r arglwydd yn caniatáu hyn. Ond be mae Iesu eisiau ni sylweddoli fan hyn, chi'n dod at hyn gyda'r cwestiwn anghywir. A ni'n gallu gwneud hynny, ynddi ni? Falle bod chi wedi meddwl hyn, ddim falle am briodas ac ysgariol, ond falle am rhywbeth arall. Chi'n gofyn y cwestiwn, wel, pa mor bell gallai fynd gyda hyn? Cyn bod e'n bechod. Ydw i'n gallu gwneud hyn, os ydw i just ddim yn gwneud hwn, bydd hwnna'n oce? Bydd hwnna'n dderbyniol? Nid beth sy'n gyfreithiol yw'r peth pwysica mewn ffordd, efe? Beth sy'n plesio Duw? Dyna'r lle ni eisiau dechrau. Beth yw cynllun Duw ar ein cyfer ni? Beth yw ei fwriad ar ein cyfer ni? Beth sydd orau ar ein cyfer ni? Nawr, fan hyn ni'n dod at yr ail bwynt. Yr ail bwynt sydd â fi'r bore mewn hyn, y cynllun gwreiddiol. Y cynllun gwreiddiol. Mae'n ddiddorol, nag yw e? Mae Iesu'n gofyn i'r Phariseiaid beth sydd gan Moses i'w ddweud am y pwnc yma. Lle maen nhw'n mynd? Wel, maen nhw'n mynd at Deuteronomium 24. Gallen nhw wedi troi rôl arall yn gallen nhw. Beth arall mae Moses yn gweud am y pwnc yma? Beth arall sydd gan Moses wedi ei ysgrifennu am briodas? Wrth gwrs, ni'n troi nôl i lyfr cynta Moses, lyfr Genesis. Hanes y creu. Cynllun greiddiol Duw ar gyfer priodas. A mae Iesu'n cyfeirio nhw yna dydy yn adnod 6 ymlaen. O ddechreuad y greadigaeth, yn wryw a benyw gwnaeth Duw hwy. Dyna pam bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn glynu wrth ei wraig a bydd y ddau yn un cnawd. Gan hynny nid dau mohonynt mwyach, ond un cnawd. Felly, yr hyn a gysylltodd Duw, peidiad neb ei wahanu. Nawr, be mae'r geiriau yn dangos i ni? Wel, lot o bethau, gormod i edrych arnyn nhw'n fanol, ond gai jyst nodi yn fras o'r pethau amlwg sydd dyn ni fan hyn. Y peth cyntaf yw hyn, bod Duw wedi ein creu ni. Bod Duw wedi'n creu ni, ni ddim yma trwy hap a damwain, mae wedi'n creu ni. Yn wryw ac yn fenyw. Ar ei lun a'i ddelw i ni fel pobl yn wryw a benyw. Ac bod pawb ddim yn priodi, mae eisiau pwysleisio hynny, dyw priodas ddim i bawb, mae Iesu yn dweud hynny. Mae bywyd sengl, yr un mor ddilys ac yr un mor werthfawr ac yn gallu cael ei ddefnyddio gan yr arglwydd mewn gymaint o ffyrdd, ond os ydych chi'n priodi, yna dyma'r patrwm. Un gŵr, un graig. Mae'n batrwm sydd wedi ei greu nid gan gymdeithas, nid just patrymau sosiolegol, anthropolegol, nid just pobl sydd wedi dod lan efo'r syniad yma dros amser. Duw sydd wedi ei sefydlu hi o'r dechrau. Ac wrth i un dyn ac un dynes gymryd y cam cyhoeddus yna o adael ei rieni a ffurfio uned deuluol newydd, dyw hwnna ddim jyst yn rhywbeth cyfreithiol, nid jyst rhywbeth allanol, nid jyst darn o bapur sy'n cael ei lofnodi, neu beth bynnag yw yn eich diwylliant chi. Na, mae hwn yn rhywbeth ysbrydol.
Mae'n uniad dofn. Mae Iesu'n pwysleisio dydy bydd y ddau yn un cnawd. Gan hynny nid dau mohonynt mwyach, ond un cnawd. Fi'n cofio rhywun yn siarad am hyn un tro a allai ddim cael y darlun yma mas o'm hen i. Ydych corff chi'n werthfawr i chi? Gobeithio bod bydd also fe fod. Be bydd yn digwydd os o'ch chi'n mynd adre nawr ac yn cael bwyell neu machete neu chainsaw neu beth bynnag sydd â chi ar y garej ac yn torri'ch braich i ffwrdd? Bydde fe'n brifo. Bydde fe'n neud niwed dofn i chi. Ond os ydych chi'n torri unrhyw ran o'ch corff chi i ffwrdd, dyna'r effaith yn dyfa. Be mae Iesu'n gweud yw, os ych chi yn cymryd y cam yna o briodi a dod yn un cnawd, yna mae gwahanu hynny yn mynd i fod yn beth poenus, niweidiol. Ni gyd yn gwybod yn dyn ni pan mae briodas yn dod i ben, briodas hapus, yn dod i ben trwy farwolaeth, mae hynny'n boenus. Ond pan mae yna ysgaru, pan mae yna dor priodas, pan mae rhywun yn fwriadol yn mynd ati i torri rhan o'i corff nhw i ffwrdd, mae'n niweidiol. Ac wrth gwrs, gallwn ni wthio'r darlun ychydig ymhellach, achos nid jyst wrth briodi i ni'n dod yn un cnawd gyda rhywun arall, ynddo fe? Ond pan ni yn defnyddio'n cyrff ni yn anghywir, pan ni yn mynegu ein rhywioldeb ni mewn ffyrdd sydd yn wahanol i beth mae Duw wedi ei drefnu ar ein cyfer ni. Mae'n niweidiol. Bod un o celwyddau mawr ein hoes ni, a dwi ddim jyst yn wir am ein hoes ni, ond dyma un o'r celwyddau mawr yn ein dydd ni, yw bod chi'n gallu gwneud beth bynnag chi eisiau efo'ch corff chi. Chi'n gallu gwylio beth bynnag chi eisiau ar y we, a chi'n gallu mynd a cysgu gyda pwy bynnag chi eisiau, faint bynnag o bobl chi eisiau, ac yna fe, mae'r berthynas yna ar ben, a na i switcho honno off. Yn yw, dim rhaid jyst priodi ac yna torri'r berthynas, ond bod chi'n cael perthynas sydd yn amrhiodol, a hynny yn cael ei dorri i ffwrdd. A chi'n meddwl bod chi'n gallu gwneud hynny heb bod e'n dinistrio rhan ohonoch chi tu fewn? Mae'n cymdeithas ni mewn mes am lot o resymau. Fi'n meddwl mae dyma un o'r rhai mwyaf. Ond dewch nôl dy fi te, a meddyliwch nawr beth mae Iesu newydd i weid, a pan chi'n gosod fel na, wel mae'ch persbectif chi yn newid, yn dydy? Os i chi nawr, wrth briodi'r person yma, wedi dechrau ar fywyd newydd, wel mewn ffordd, does dim ots beth oedd yn wir amdanoch chi cyn hynny. Mae'n gallu bod yn dda i drafod a rannu yn ddoeth, ond mewn ffordd, does dim ots, achos chi wedi cael dechrau newydd. Ac os i chi nawr wedi dod yn un cnawd gyda'r person arall yma, does na ddim un ffordd gallwch chi ystyried hynny dros y ffaith bod rhywun wedi rhoi gormod o halen yn eich bwyd chi. Mae'n ridiculous. Dydy e ddim i gael ei wahanu. Yr hyn a gysylltodd Duw, peidiad neb ei wahanu. Nawr, mae'n amlwg bod e'n gallu cael ei wahanu, ond dyw e ddim fod i. Mae priodas yn heyrnas yr arglwydd Iesu Grist yn uniad sydd fod i bara am oes. Dyna'r addewidion ni'n gwneud i'n gilydd wrth briodi. Gwell gwaith ac yn y blaen, hyd oni wahenir ni gan un peth, angau. A mae reswm pam bod hynny'n wir mor bwysig, nag yw e? Mae rhaid i ni nodi hyn, a mae Gwydion wedi nodi ei ni yn gynharach. Pam fod Duw wedi gwneud hyn?
Pam fod priodas mor bwysig? Pam bod e wedi trefnu hyn, un gŵr, un graig, gyda'i gilydd am oes? Wel, wrth gwrs, pan i chi yn darllen ymlaen o lyfr Genesis ac ymlaen trwy'r Hen Testament, mae'r berthynas yma, perthynas priodas, gŵr a graig, mae'n cael ei ddefnyddio dro ar ôl tro fel darlun o berthynas Duw a'i bobl. Mae Duw yn caru ei bobl fel gŵr yn caru ei wraig. Mae'r bobl yn anffyddlon, yn ystyfnig dro ar ôl tro, a mae hyn mynd ar eu holen nhw, yn maddau iddyn nhw, yn eu cymryd nhw nôl ato fe ei hun, ac wrth gwrs mae hynny'n cyrraedd ei chafbwynt yn nyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, y priod fab. A beth sy'n dod yn amlwg wrth i Iesu ddod i'r byd yw mae nid perthynas gŵr a graig sydd yn pwyntio at perthynas Duw a'i bobl, na, oedd perthynas Iesu a'i bobl yna gyntaf. Hynny yw y reality greiddiol yw fod yr arglwydd Iesu Grist fel priodfab, a mae ganddo fe bobl, eglwys, arbennig iddo fe ei hun, sydd yn briodferch. A mae am i fod yn un gyda'i bobl am dragwyddoldeb, fe fel y pen, yr eglwys fel y corff, un corff. A mae'n mynd i wneud unrhyw beth, popeth sydd ei angen mwyn ein cymryd ni yn bobl ato fe ei hun, ein ffeileddau ni, ein anffyddlondeb ni. Nath e'n caru ni ddigon i roi ei fywyd trosto ni. Ni'n dod at y diwedd, gyda chi nodi just un pwynt ola, sef y cymhwysiad i'r Cristion. Y cymhwysiad i'r Cristion. Wrth gwrs, na i just nodi eto, yn yw pethau i bobl Dduw yw hyn. Ond dyma mae'r arglwydd wedi ei drefnu, a dyma mae wedi fwriadu ar gyfer ei bobl. Felly, lle mae hyn yn gadael ni? Wel, mae'r egwyddor bras yn cael ei gosod i ni yn adnodau 11 a 12. Mae Iesu'n gosod allan yn glir. Pwy bynnag sy'n ysgaru ei wraig ac yn priodi un arall, mae'n godynebu yn ei herbyn hi. Ac os bydd iddi hithau ysgaru ei gŵr a phriodi un arall, mae hi yn godynebu. Nawr, tasach chi'n troi, mae adran cyfatebol gyda ni yn Efengyl Matthew, mae Iesu fyna, mae Matthew'n cyfnodi bod Iesu wedi gwneud un eithriad pellach, nid jyst marwolaeth sy'n terfynu priodas, ond bod godineb yn gallus. Dwi ddim yn gorfod, ond os yw eich gŵr neu'ch graig chi yn godynebu yn eich herbyn chi, mae hawl gyda chi i dorri'r berthynas i ffwrdd. Ond ag eithrio hynny, mae Iesu'n gweud, na, chi fod i aros gyda'ch gilydd. Ac mae'n amlwg oedd y disgyblion yn ffeindio hyn yn anodd i'w dderbyn. Yn Matthew 19, maen nhw'n dweud, falle bydde fe'n well peidio priodi te. A maen nhw'n iawn. Os nag ych chi'n gallu derbyn mor ddifrifol yw priodas, mae yn well i beidio a phriodi. Nawr, mae'r cymwysiadau fan hyn yn gymleth. Nes i gyfeirio, yn credu, yn gynharach at 1 Corinthiaid, pennod 7, mae'r apostol Paul fyna yn gosod allan chydig yn llawnach. Achos wrth gwrs, mae yna adegau lle mae yna ŵr a graig, lle mae un yn credu a'r llall ddim. Be chi'n gwneud fyna? Un yn dod i gredu ar ôl priodi. Be sy'n digwydd yn y cyd-destun yna? Ac wrth gwrs, mae yna rhaid i ni gymryd i ystyriaeth anffyddlondeb sy'n gallu digwydd.
mae yna gamdrin yn gallu digwydd, a hynny mewn ffordd yn dangos fod y person ddim yn caru'r arglwydd. Os maen nhw'n camdrin eu gŵr neu graig nhw, maen nhw'n dangos bod nhw ddim yn gredadyn. So mae'r cymwysiadau yn gymleth. Beth yw agwedd Iesu at ysgariad? Nawn ni trial just berwi e lawr. A reality yw fod Iesu yn fwy traddodiadol ac yn fwy radical na Rabbi Shimei a Hillel. Mae'n traddodiadol tu hwnt. Mewn ffordd, be mae Iesu'n dweud fan hyn yw, oedd Deuteronomium 24 yn rhywbeth dros dro. Caniatad dros dro oherwydd styfnigrwydd y bobl, ond nawr bod ni wedi dod. Nawr bod ni yn nyddiau y cyfamod newydd. Nawr bod ni yn y dyddiau pan fydd yr ysbryd glân wedi ei dywallt allan ar yr eglwys, yna does na ddim lle i ysgaru rhwng Cristnogion. Heblaw bod na odineb, neu pethau eithriadol fel trais yn y cartre sy'n dangos felly bod un o'r cwpl ddim yn dilyn yr arglwydd mewn gwirionedd. Heblaw am hynny. Mae priodas yn rhywbeth sydd am oes. Ond gallwn ni ddweud hefyd fod Iesu yn fwy radical nag unrhyw rabi yn ei ddydd, achos wnaethon chi sylwi be mae'n dweud yn adnod 12. Os bydd iddi hithau ysgaru ei gŵr a phriodi un arall, mae hi yn godynebu. Y meddwl ar y pryd oedd mae dim ond gŵr oedd yn gallu ysgaru ei wraig. Mae Iesu'n gweud na, mae'r un cyfrifoldeb ar y ddwy ochr fan hyn. Os chi'n mynd i briodi, you're in it together till the end. A felly bore yma, os ych chi'n ystyried priodi, neu'n paratoi i briodi, dyw e ddim yn rhywbeth i'w drin yn ysgafn. Mae'r gwasanaeth priodasol yn dweud hyn fod yn fywyd sy'n mynnu pob parch ac anrydydd ac nid yn ddifeddwl nac yn hunanol cymeryd y fath gam. Dyw e ddim yn rhywbeth i'w gymryd yn ysgafn neu mynd i fewn iddo fe yn ddifeddwl. I ni ddim fel petai i fynd mewn trwy drws priodas gan wybod, os yw pethau ddim yn gweithio allan fel ni'n gobeithio, ai mas trwy'r drws cefn. Na. Mae priodasau'n anodd. O'n i'n nodi'n gynt. Beth yw priodas? Dau bechadur. Yn handcyffo i gilydd i'w gilydd am oes. Fi gyda ti, ti gyda fi. A ni'n mynd i fod gyda gilydd am weddill ein bywyd ni. A mae'n mynd i fod yn anodd. Ond dyw pobl yr arglwydd ddim yn rhoi fewn. Ddim yn cymryd yr easy option. Ddim yn dweud, wel, dyw hwn ddim yn siwtio fi mwyach. Ond os i ni, cael ein hun am yn sefyllfa, a falle bod hwnna yn wir amdano chi, neu am bobl chi'n ei adnabod, a am y priodas wedi mynd ar chwal. Falle bod na anffyddlondeb wedi digwydd. Falle bod na gamdrin, beth bynnag yw'r cefndir, y cwbl sydd yna nawr, nid priodas ond just mes. Mes mywyder unigolion, mes yn eu teuluoedd ac yn y blaen. Diolch beth bod na dal faddeuant i'w gael. Mae ddim yn trin maddeuant a gras diw yn ysgafn, ond mae yna faddeuant i'w gael. Mae yna ffordd yn ôl. Os ych chi, neu rhywun chi'n nabod wedi gwneud cawlach o bethau, mae yna faddeuant. Ni wedi meddwl yn dod yn ddiweddar am yr wraig yna, wrth ffynon Jacob. Wedi bod mewn sawl perthynas, sawl priodas. Ni'n meddwl am Iesu'n siarad efo rai sydd wedi dal mewn godineb. Mae'n y faddeuant.
A falle bydd y creithiau, corfforol, emosiynol, ysbrydol, falle bydd y problemau a'r mes yno am weddill ein bywyd yn anffodus. A falle cael ei pasio ymlaen i'r genhedlaeth nesaf hyd yn oed. A bydd gennym ni waith i'w wneud o ddydd i ddydd falle i wneud iawn ac i gymodi a maddau a trial dod â iachad i'r sefyllfa yna. Ond os i ni yn dod mewn edifeirwch, os i ni'n dod mewn ffydd, mae yna le i bob un ohono ni ym rhiodferch yr arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo. Amen. Amen. Gawn ni weddio cyn canu. O arglwydd, i ni yn gofyn nawr, neu di'n helpu ni gymhwyso'r pethau yma i'n bywydau ni fel dy bobl di. Ac arglwydd, os oes lle gyda ni edfarhau arglwydd, ni'n gofyn wneud i helpu ni wneud hynny. Arglwydd, ni yn gweddio dros rai sydd yn briod neu ar fi'n priodi neu'n ystyried priodi arglwydd, wneud i roi pob nerth ac arweiniad os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n gweddio i'r rheini sydd falle ddim eto wedi credu. Ac arglwydd ni'n gweddio bydde ti'n dangos bod na fyddeiant a gras i'w gael bod na lle i bob un ohono ni sydd yn credu i fod yn rhan o'r briodferch ac i gael treulio tragwyddoldeb gyda ein priod annwyl yr arglwydd Iesu Grist. Da derbyn ni nawr yn ei enw e. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n hwyf. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo ddylai'n gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae fenaid wrth ei fodd. Ac ymlaen nhw'n ni sefyll i ganu. Amen.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, bydde gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.